Það sem ég langar til að ræða við okkur er staðan í efnahagsmálunum og ástand þjóðabúsins. Fólk hefur eðlilega áhyggjur um þessa myndir, menn spyrja sig að því hvort að launin muni duga fyrir afborgunum lána, hvernig gangi að reka heimilið, bílin, borgamatarreikningin, námsmenn spyrja sig að því hvort að námslán muni duga til framfærslu og menn jável veltaði fyrir sér hvort þið gætu átt á hættu að missa atvinnuna almenningstökum við alvarlega. Spurningarnar sem þjóðarbúið stendur í raunveru frami fyrir eru þrjár. Svo fyrsta, hvers vegna er svo komið sem komið er? Af hverju er ástandi svona? Hverjar eru orsakinnar? Og þar er svarið mjög einfalt og búið að vera fyrirsjáanlegt lengi. Við erum að fá í hausin rekningin af stóriðju og útrásar vestluhöldum undanfærinna ára og aðgerðarleysi og kæruleysi ríkistjóna bæði núverandi og fyrirverandi bætist þar við. Önnur spurning er, hversu mikill er vandin, hversu alvarlegt er ástandið? Er jável hætt á því að þjóðarbúið komist í þrótt og að við eigum ekki fyrir skuldum okkar erlendis? Nei, það á ekki að vera ástæði til að ótast það ef við tökumst á við vandan, en vissulega eru skuldir heimilanna og skuldir þjóðarbúsins útafið miklar, og það gerir ástandi við hvað mara en eðla væri. Þriðja spurningin og svo mikilvægast að er auðvita, hvað þurfum við að gera til að vinna okkur út úr erfileikonum, sigrast á þeim og ná tökum á ástandin, fyrir það ætlum við að sjálfsögða að gera og það munum við gera. Við höfum lægt fram frum varp á þingi fyrir nokkrum vikum um viða mikla ráðstafanir sem við teljum vera nöðsynlegar til þess að ná niður verðbólgu og vöxtum, og skapa hér eðlilegt jafnvægis ástand. Við viljum styrkja gjaldirisvara forða seglabankans umtalsvert til að dragu sveplum á gengi krónunar og til þess að seglabankin geti ráðið við hlutverksitt að tryggja hér stöðuleika. Við viljum kvetja til sparnadar með skattfrjálsum almennum skuldabrifum. Við viljum takast á við innra jafnvægisleysi Það þá staður reynd að á sumum svæðum í landinu er uppgangur og þensla, á sama tíma og annar staðar er samdráttur og fólksvækkun. Þess vegna viljum við styðja við bakið á sveitarfélagunum, ekki síst á landsbyðinni sem eiga í fjárhagslegum erfileikum. Við viljum leggja umtalsverða fjármunni í nýsköpunni 18 málum. Við viljum stöðva allar hugmyndir um þenslu hvetjandi stóriðu framkvæmdi næstu árin og við viljum kalla alla að þjóðarsáttar borði, Mynda, andrúnsloft, samstarfs og sátta þar sem allir leggja sitt að mörgum. Það er ekki valkostur að gera ekki neitt. Ástandi mun ekki lagast að sjálfu sér. Það er heldur ekki valkostur að halda bara veislunni áfram. Við getum ekki endalust slegið lán og lífaðum efni fram og hlaðið skuldum á heimilinn í landinu og þjóðarbúið útáfið. Við þurfum að vinna saman að lausn vandans og það má engin skorast úr leik. Ef ríkistjórnin vil ekki vera með, já þá er hún orðin hluti af vandamálinu og við verðum að losna við hana. Rétt eins og vandamáli sjálft. Öðvita munum við vinn okkur í gegnum erfileikana og sigrast á þeim eins og við höfum alltaf gert íslendingar. Hér ætlum við að búa og byggja gott og farsælt samfélag.